Merḥba yes-wen. Aql-aɣ i taddart Tifrit At Umalek. Aql-aɣ i zzawiya-nsen neɣ timɛemmert-nsen. Aql-aɣ yid-neɣ Si Saɛdi, ad d-yehder ciṭuḥ ɣef taddart-akini akked zzawiya-yakini. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Taddart Tifrit At Umalek d yiwet taddart i tuddar n At Yeǧǧer. Teṣbeḥ di tlemmast, attan rrif n Wagersafen, gar Buɛawen d Wagersafen. Le côté gauche, donc, à l'ouest, yella Iɣil n Bukyasa. Taddart Tifrit At Umalek, dagi tella zzawiya n Sidi Mḥend Umalek. Ma nɛedda ar zzawiya tura, aql-aɣ deg-s nella. Ha-tt-a tqubbet n Sidi Mḥend Umalek. Wagi, akkin-nneɣ nnig tqubbet d lǧameɛ aqdim. Win tura yebna i lɛehd-nni n Latrak, yebna-t Bacar. Mazal ɣir yettawi isem-is. Wagi-nni d lbenyan aqdim, wagi donc d tixxamin n ṭṭelba ass-agi, akken ma llant. S wadda-agi nesɛa tixxamin n zziyar, ha-tent-ay. Afsawen, ma nruḥ d asawen-inna, tella tala n Sidi Mḥend Umalek afsawen, amizab, ayen neqqar amizab. Ma d wagi d lbenyan ajdid, akka tettwalim, ha-t-aya, lbenyan ajdid. D wagi i nefteḥ, i ninaugurer le 23 juillet-agi iɛeddan. Wagi lbenyan-agi i bnant lmuḥsinin. Acḥal i teqqim lesnin bac ifuk wakini? Lebni-agi nkumaṣi exactement la première pierre nexdem-itt le 8 avril 2003. Le 8 avril 2003, ninaugurer-it donc le 23 juillet 2010. D acu yesɛa akk sdaxel? Yella, bon, yella lǧameɛ. Donc l'infrastructure en elle-même, donc nesɛa un sous-sol s wadda, anda llant les caves, llant les chambres, la chambre froide, tella amek i s-qqaren, une lingerie. Sufella nesɛa réfectoire homme, nesɛa la cuisine di tlemmast, umbeɛd nesɛa réfectoire femme. Le côté-agi à droite nesɛa donc les sanitaires hommes, akkinna nesɛa les sanitaires femmes. Afsawen nesɛa lǧameɛ n yergazen, akkinna c'est le bureau de l'association. Lǧiha-agi nesɛa lmeqsura n ccix. Afsawen le deuxième étage, troisième étage, nesɛa lǧameɛ n tulawin, akkinna nesɛa une bibliothèque, akkagi on prévoit une salle informatique. A xuya, kul Rebbi, acḥal d-ikellef akk à peu près? Le coût du projet, donc, yettɣama-ɣ-id au total 5 milliards 600 millions et quelques petits centimes. Bah, lḥemdullah, imi yeɣli-d lxir akk akkit. Donc, ṛṛayes n zzawiya d Si Ḥmed waqila. Ṛṛayes n zzawiya. Ṛṛayes n zzawiya. Acḥal akk i yellan akk kunwi n lmekteb? 15 yid-neɣ. 15 yid-wen. Donc, nesɛa une association de 15 personnes. C'est des jeunes. Llan, nessekcem-d ciṭuḥ deg yimɣaren. Donc, imɣaren-agi nessexdam-iten beaucoup plus i ṣṣulḥ. Yeɛni, teɣlim-d c'est une occasion. Ass-agi, justement, imɣaren-nneɣ ruḥen ad xedmen une affaire n ṣṣulḥ. Sɛan une affaire n ṣṣulḥ i la petite Kabylie, i Yefnayen. Ifnayen, kunwi tesɛam mliḥ lɛalaqat yid-sen? Nesɛa lɛalaqat mliḥ, la petite Kabylie, Ifnayen, Imẓalen, surtout Zekri, Asif Lḥemmam. Donc, leɛcur n Sidi Mḥend Umalek akk sin i d-ttasen. Ttɛawanen-ken-id. Wigi i ɣ-d-yettɛawanen. Grâce i nutni i s-yebna lǧameɛ-agi. Eh ben, ad ten-iɛin Rebbi, ihi, wi ken-iɛin Rebbi, ula d kunwi. Jmaɛin akk.